Була доповідь головкома Сирського. Фронт. Оборона на Покровському, Торецькому напрямках. Важка ситуація, але хлопці роблять все, щоб знищувати окупанта. Також головком доповів по оновленнях на Курському напрямку. Ми досягаємо визначених цілей. І пріоритет, як і раніше, це поповнення обмінного фонду для України. Дійсно серйозне питання, тому що всі хочуть, щоб підприємства були наповнені. Для нас це важливо. Ми не можемо втратити людьми. Ми не можемо втратити і армію, і поповнення на фронті, але при цьому дуже потрібно, щоб робочі місця були заповнені. Щоб від вас заробітні плати військових залежить у будь-якому випадку. Так що знайдуть якийсь баланс. І щодо бронювань, і щодо військового. Треба знаходити баланс. Касается вот тех противников и врагов наших, которых я вспоминал, то они продолжают эту работу с попыткой раскачать нашу страну. И так как мы боролись с террористами, нам сегодня приходится бороться с теми, кто творит преступления в Курской области, в Донбассе, в Новороссии. Но так же, как в борьбе с терроризмом мы добились своих целей, мы добьемся этих целей и на этом направлении, в борьбе с неонацизмом. И, безусловно, покараем преступников. В этом не может быть никаких сомнений. Защиту граждан и территорий от атак беспилотников и иных средств нападения отвечает представитель Генерального штаба и командующий группировок Белгород, Бурск и Брянск. Заместитель руководителя Координационного совета мною назначен генерал-полковник Евкуров, который сейчас находится непосредственно в Курской области. Еще раз хочу подчеркнуть, что указанные должностные лица должны быть на прямой связи с регионами в круглосуточном режиме. И ни один вопрос не должен оставаться без внимания.